missa manniðinn. Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Mér líður eins og hann hafi svikið mig. Skilir mig eftir í einhverju skuldasúpu með kaupfélagið andandi ofan í hálsmál á mér. Eftir að vera í grein um daginn, um spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja... Mér langar að ræða þessum girðingar. Samfélag er sjúkt. Það er búið að loka reikningin. Ruglið. Þetta er mafía. Við ættum að leyfa þér að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú fara að hugsa þinn gangvíkona. Það eru félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Hún er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Þú voru að vera að grínast mikið undanfarið.